Kasihan banget pria ini guys, umurnya sudah 85 tahun, dan sekarang ia ingin menjual kulkas Coca-Cola. Kulkas ini sudah ada sejak 700-an. Sekarang ia ingin menjualnya karena ia tak sanggup membayar kontrakan rumahnya. Dulu ia membelinya sekitar $750 atau setara 12 juta. Rick nanya, sekarang, kamu mau berapa sekarang? Sekarang saya ingin $400 aja gimana? Wah pak, saya juga butuh duit untuk restorasi kulkas ini, dan itu butuh biaya. Gimana kalau $350? Pria itu langsung menerimanya.